Kabuverdianu ta skese ma es é kabuverdianu ti ki es konsigi pasaporti di otu lugar. El é kuza ki N rapara kantu ki N ben Kabu Verdi, txiga praia i traze atras li. Nton, N txiga na praia, na aeroportu di praia, N odja munti pesoas na linha di di pesoas ki ka ten pasaporti kabuverdianu. Nton, i munti kabuverdianu ki ten pasaporti stranjeru. Nton, kel linha dja fika xeiu, sabe? Tanbe fidjus di kabuverdianu tanbe ka ten pasaporti kabuverdianu. I gentis, ti ki nhos ten nhos pasaporti merkanu ô pasaporti europeu di otu lugar, nhos inda é kabuverdianu. Nton, kuzê ki nhos ta faze? Nhos kontinua ku nhos pasaporti di Kabu Verdi ainda. Kabu Verdi é un país ki ta seta duas nasionalidadis. Merka ten un país ki ta seta duas nasionalidadis i maioria di país na Europa é país ki ta seta duas nasionalidadis. Nton, nhos kontinua ku nhos pasaporti di Kabu Verdi. Nen se pa nhos ben Kabu Verdi so kel un bês pa nhos uza-l. Sa ntende? Nen se pa kel orgulhu nasional. Bu ten kel pasaporti ki ti ku txiga bu tera, bu ka sabe mostra un pasaporti estanjera na aeroportu, bu ba fika na linha, ne? Pa bu kansa gentis la kabesa. Nton, si bu tene un pasaporti di Kabu Verdi, gosi tanbe bu ta txiga bu ta skania. Skania pasa, bu ka ta ten nen 5 minutu la. Nton, kili é kuza ki N sa pidi kauverdianu, nhos uza nhos pasaporti di Kabu Verdi, ne? Nton, ten pasaporti kauverdianu é un vantajen, ne? É un vantajen ki di ki nhos ben Kabu Verdi, nhos ta uza-l. I non so, tanbe pasaporti kauverdianu bu ta uza, bu ta bai pa paizis di kosta di Afrika, paizis di CDAO, sen vistu bu ka meste nada. É sima viaja, sima kuazi sima viaja nasional. Si so apresenta pasaporti bu ta entra la sen nun prublema. Nton e kuza ki N sta fla kauverdianu pa nu ben disvaloriza nos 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 identidadi, bu sta ntende? Ki é pasaporti tanbe. Nton nhos uza-l, nhos uza-l i tanbe nhos faze nhos fidju sidadania. Undi ki nhos fidju nase, na Kabu Verdi o na Europa, nhos liga enbaxada, nhos tenta faze-l sidadania. Isu é inportanti, ne? I agora ki dja nu sta konxedu pa tudu mundu i ki tudu mundu é kabuverdianu, nton pelu menu nhos ten identidadi kabuverdiana, ki é pasaporti.